Ond noswaith dda, neu pnawn da, fel ni'n dweud, a croeso cynnes iawn i chi gyd. Wel, i'r wyddfa Nadolig ni. Mae'n braf bod yn dol, yn dydi? Dwi'n amdano chi, ond dwi wedi methu oedfa o'n nos Sul yn arbennig. Ac mae dda gweld nifer ohonych chi wedi troi allan. Oherwydd cyfyniadau, fel ydych chi'n gwybod, da ni mond yn gallu cael hyn a hyn o fobl i fewn i'r adeilad, ond trwy wrth ac rhyfeddodau ar y wefan, mae yna nifer o fobl yn cael y fraint o watcho ni adra yn eu cartrefi, felly croeso cynnes i bawb sydd adra ar soffa, o laen tân, efo panad yn ei dilo, yn gyfforddus. Croeso cynnes i chi. Jyst nodiwch os ydych chi'n clywed ac yn gweld fi'n iawn, neu codwch eich bawd. Dyna chi, dwi'n gweld chi a ydych chi'n gweld fi. Panic, so I'm sure, yn dydi. Ond croeso cynnes i bawb. A gobeithio wneith naws ag awyrgylch y noson yma gyrraedd cartrefi pawb sydd yn gwylio. Ni jyst yn fro Aled, ond da ni'n live ar YouTube. Y plant yn horrified i fel bod fi yn live ar YouTube. Ond so bobl i byd i gyd yn gweld beth sy'n mynd ymlaen yn fama heno. Cyn i wneud dim byd arall, dwi'n ei cael gair o weddi, ie? Ia, Dad, dwi'n diolch i ti am heno, dwi'n diolch i ti am y gwaith calad o baratoi sydd wedi mynd ymlaen mwyn i ni gael cynnal y noson yma arglwydd a bod ni'n dod at ein gilydd jyst i addoli ti ac i addoli y wrth yma o'r genedigaeth dy fab Iesu Grist arglwydd yr rhodd mwyaf geith unrhyw berson adolyg yma, rhodd werth fawr yna o Dad. Dwi'n gofyn i ti fod yn bresennol trwy dy ysbryd glân yma heno yn ein calonna ni arglwydd a gwna ni fod yn llawen wrth i ni ddathlu efo'n gilydd arglwydd a bod yng nghwmni'n gilydd. A da ni'n gofyn hyn i gyd yn enw'n arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, dwi'n meddwl bod fi'n nabod pawb. Bod chi gyn y masks yma, dwi'n gallu ffigur allan pwy di Eryl. Be di hwnna? Mae'n ddrwg iawn. Ti dyma? Be di hwnna sgyn y ti? Mae'n ddrwg yna am hyn, am Harry ar yr Gwasanaeth. Be di hwnna? Ai ti dynnu ffwrdd, dwi'n mynd all gair ti ddeud, i bobl adra mae gen subtitles, just... Ti dyma, beth ti'n neud o? Wel, gan i'n masg arall, dwi'n sel llan dydd iawn, oedd yna dipyn olwg ar y masg wedyn, gan i'n byd arall, ddod o fi yn y fedd wedyn. Gyda mae'n ddigon o masg, so dy drws na, ti fi yn glân o fanna. O'n i'n siarad bod ni ogel, a gwrdd chwarae dde. Rhagian o. Anyway, fel o'n i'n deud, just greit bod yma, dydi? Yndi, neis iawn, yndi. Ie, mae'n amser hir, sy'n gael wyntfa o blaen, does? Ti dweud, dwi'n siŵr bod yna 2 flynedd. 2 flynedd? Wel, o'n i'n cael un llynedd, fel nhw'n dweud, ynddo. Dim cyfarfodydd llynedd. O, reit. So, o'n i'n cael wythfa Dolig na ddo? Na ddo? Wel, na ddo. Ar ni ddim cael wythfa Dolig llynedd. Na. Ar ôl 12 mis. Ond rhywbeth yn y festri, ne? Waw. Wel, o'n i'm yna, nes i weld golan, de, ond na, do'n i ddim yna, na. Ddim quiz o'n yna, ge? Na, na'n quiz, na'n byd yna. Na, ddim i fi wybod am, anyway. Wel, eisiau mae'r bryn golan, ne? Falle bod i jyst yn diolch i bawb am ei gwaith dros y blwyddyn, dyna ei gwaith i'n de, so, ia. A'n enw eto faith am bethau fel yna. O, beth o ti di wneud, e? O'n i'm yma, o'n i adran decoratio. O, ie. O, pwy dalodd am hwn? Diolch bwys am bethau fel yna wan, chdi. Gan i, just sticers beth ni fod i wneud yma, ynddo? O, mae di newid, yndi. O, do, mae wedi newid. Pryn ti'n mynd i sioper rwan, mae'n blastig ar y counter yn bob man, screens yn bob man, does? Does? Ar wan i banciau. O gynnu nhw screens ers dalwm yn dweud. Mae rai bod nhw'n bod yna rhywbeth ar y ffordd yn dweud. Mae rai bod nhw'n gwybod yn dweud. Mae rai bod nhw wedi dall. Hynny ydy, os wedi ffindio banc i'n gored. Wel ie, ni'n gan gwir, maen nhw gyd yn cael. Ond yma pethau di newid yn capeli ni ddi. Ti'n cofio, wel, mae traffarth gyda ni, ond yr amser ar y gymryd i ni'n cymeriad o cael pawb i ddod eistedd fe gilydd yn canol. Nesol, pwff, pawb ar o han, di chwalu. Gwaith i gyd. O, mae'n job. Ie. Ond dyna fo,
o leia, da ni'n cael bod yma heno, dydyn? Wel, osol, ie. A mae yna waith calad i fynd i baratoi fel o'n i'n deud, yn dweud. A mae'n hollol diogel. Yndi, mae'n saff. Diolch i Mair, yndi. Wel, osol, ie. O, yna waith trefnu'n dweud bod bob beth yn ei le. A ti'n gwybod amdani, mae'n very thorough, yn dydi? Yndi. So Mark Dreyford yn prawd iawn ohoni. O, dwi'n siŵr, fysa. Ta'n gynnig job, byddi, mae'n siŵr? Wel, medals a job, ti'n iawn. Ti'n iawn, falle fyddi ar yr OBE list neu, dechrau flwyddyn, ti'n gwybod ma'n Ti'n beth yn gwybod? Na. MB Mair, ffrind. O, da, wan, ie. Dyna fo, ond mae'n braf bod yma fynd ydi. Yndi. Ond, da ni fod reid lwcus y fynd, ond mae bethau wedi newid. Ti'n gwybod? Yndi, ond ti'n gwybod be dwi wedi gweld newid yn y capeli? A paid a deud wrth neb, yndi? Mae yna alcohol wedi dechrau dod i mewn i'r capel. Alcohol? Di dod mewn i capel? Oes, dwi wedi weld o. Yn lle? Yn y porch yma. Yn y porch? Do, a mae pawb yn gymryd o, sti. Pawb yn gymryd o? Yndi. Be hyd yn eirin nhw'n? Yn eirin yma, un o'r cyntaf i'w sio ti. Dorem? Yndi. Mae'n rwbio fo'r i'w ilo. O, Eryl, y sanitizer yw hwnna, ynddi? Ti'n gorau, gyda pawb yn gorau iwsio hwnna i gnau y germs i ffwrdd? O, alcohol gwahanol. Ie, diolch yn Wel, Canda all y bethau yma, dweud. O, reit, ie. Ond ti'n bod, pen o'n i methu dod at ein gilydd, Ie. teg, o leia o gynnu ni'r cyfarfodydd ar Zoom, yn dweud. O, hynna dda, yn dweud. O'n i'n cael y pregethau dros Zoom, Oed. A cyfarfodydd gweddi, yn dweud. Oed. Ac y seiadau, yn dweud. Oed, hwn o dda, yn dweud. A ni'n cael llawer y gyfarfodydd blenoriad, na ddo? Na ddo, dyna fo. Ie. O Zoom, ynddi. So pen o'n i'n blant, lollipop o Zoom, ynddi. O, ie. Rwy'n oed i glwyd amdano fo blaen. Os un peth da am Zoom, dwi wedi ffindio, pen ti'n gwrando ar y bregethau, O, ie. Mae yna fotwm nes di. Ie. Mute. Ti'n mutio nes di. Mutio fo? A ti'n gallu fast forward, io. Fast forward? Ti'n gwylio'r Rhodri'n pregethu ar fast forward. Amen. A ti'n gallu multitaskio wrth gwrando ar y bregeth. Multitasgio? Ti'n gallu gwrando ar y bregeth, ynddo. A pilio tatws yr un pryd. A moron, ti. Ganda, sa ti'n concentrate llai ar dy King Edwards a concentrate mwy ar y brenin mawr yn lle multitasgio? Unwaith nes i, nes di. Anyway, fama da ni fod, dwi'n meddwl, de. Ti'n meddwl? Ti'n iawn, Huw. Bod ni'n gymryd y beth yn sgond, ia, ti'n iawn. Efo'n gilydd. Neis cael pawb hefo'i gilydd yma. Yndi, ti'n iawn. Pe ddoth Iesu Grist i'r byd, ar o'n dweud bod ni'n mynd i gadw ni 2 fetr ar wahân. Ar o'n dweud bod ni'n mynd i gadw ni 100 metr oddi wrtho fo. Na mae Iesu Grist yma hefo ni drwy lan ysbryd. A dyna da ni'n neud yma heno, di dathlu y geni gwirthiol yma. A da ni'n mynd i bod yn dathlu hefo'n gilydd yma. Da ni'n gallu dathlu, fel o Huw yn dweud, dros dy we, hefo cynulleidfa arall. A maen nhw'n un hefo ni heno. A hyn i fydd yn gwrando ar y darlleniadau ar y we. Felly, gadewch i ni gychwyn o'r eidfa yma heno, drwy ganu carol 438. Pan oedd bugeiliaid gyda'i praidd yn gorwedd ar y bryn, daeth angel Duw o'r twllwch du fel golau disglau'r gwyn. Y methlem ganwyd ceidwa dyn, sef Crist yr arglwydd Dduw, o dylwyth Dafydd frenin gynt i achub dynol ryw. Gogoniant i'r goruchaf Dduw, tangnefedd is y nef, i ddynion byd ewyllus da, byth mwy o'i eni ef.
un peth am tymor y Nadolig, da ni yn clywed darlleniadau sy'n dod yn gyfarwydd iawn i ni, a da ni'n canu carolau sydd yn gyfarwydd iawn i ni. Weithiau maen nhw'n dod yn rhy gyfarwydd, a da ni jyst yn derbyn nhw am be ydyn nhw. Da ni'n wedi clywed sawl carol cyfarwydd a sawl darlleniad cyfarwydd eto heno. A so'n braf i ni jyst wirfyfyrio ar beth sydd yn cael ei ddeud, a bod ni yn cymryd o fewn. Fatha bod ni'n glywed am y tro cyntaf, fel bod ni'n gallu rhyfeddu at yr hyn mae Duw yn siarad hefo ni. Mae Meryl yn mynd i ddod yn ei blaen i ddarllen un o'r darlleniadau yna. Daw'r darlleniad cyntaf heno allan o'r benod gyntaf o Lug, adnod 26 i 38. Dweud ymlaen llaw a menu Iesu. Pan oedd Elisabeth 6 mis yn feichiog, anfonodd Duw yr angel Gabriel i Nazareth, un o drefi Galilea, at ferch ifanc o'r enw Mair. Roedd Mair yn wirydd ac wedi haddo'n wraig i ddyn o'r enw Joseph. Roedd o'n perthyn i deulu y brenin Dafydd. Dyma'r angel yn mynd ati a'i chyfarch. Mair, mae Duw wedi dangos ffafr at y ti. Mae'r arglwydd gyda ti. Ond gwnaeth yr angel i Mair deimlo'n ddryslyd iawn. Doedd hi ddim yn deall o gwbl be oedd yn ei feddwl. Felly, dyma'r angel yn dweud wrthi. Paid bod ofn Mair, mae Duw wedi dewis dy fendithio dyn fawr. Rwyt ti'n mynd i fod yn feichiog a byddi di'n cael mab. Iesu di'r enw rwyt ti'n rhoi iddo. Bydd yn ddyn pwysig iawn a bydd yn cael ei alw'n fab y Duw goruchaf. Bydd yr arglwydd Dduw yn ei osod i eistedd ar orsedd y brenin Dafydd a bydd yn teyrnasu dros bobl Jacob am byth. Fydd ei dirnasiad byth yn dod i ben. Ond meddai Mair, sut mae'r fath beth yn bosib? Dwi erioed wedi cael cyfathrach gyda neb. Dyma'r angel yn esbonio iddi. Bydd yr ysbryd glân yn dod arna ti, a nerth y Duw goruchaf yn golfalu amdana ti. Felly, bydd y plentyn fydd yn cael ei eni yn berson sanctaidd. Bydd yn cael ei alw yn fab Duw. Meddylia, mae hyd yn oed Elisabeth, sy'n perthyn i ti, yn mynd i gael babi i bod hi mor hen. Oedd pawb yn gwybod i bod hi'n methu cael plant, ond mae hi 6 mis yn feichiog. Ti'n gweld, does dim byd sy'n amhosib i Dduw ei wneud. A dyma Mair yn dweud, dwi eisiau gwasanaethu'r arglwydd Dduw. Felly gad i beth rwy ti wedi ddeud ddod yn wir. Wedyn, dyma'r angel yn ei gadael hi. Diolch, Meryl. Yn yr un modd mae'r darlleniadau yma yn gyfarwydd i ni. Mae'r carolau yma, da ni'n ganu, mae'r garol nesaf yma yn un gyfarwydd iawn hefyd. A chyfo i grynhoi, mae'r garol yma'n sôn am Iesu yn dod i'r byd, jyst i agor ffordd newydd i ni ddod at Dduw ar ôl i bechod gymryd drosodd yn y byd. A Iesu'n dod fel un ohono ni, fel person go iawn, lle. Ddim rhyw dduw ar y ddaear, ond oedd o'n ddyn go iawn yn teimlo poen a pryder, fath yn union, a da ni'n teimlo. Ond mi ddoth hefyd fel goleini i fyd oedd yn llawn tywyllwch ar ôl i be ddigwyddodd yng Ngardd Eden. A jyst cynnig cyfle a bywyd newydd i bawb sydd am dderbyn neges arbennig yma. Felly be mynd i godi a canu un o'r carolau cyfarwydd arall mae ni.
Dwi'n mawr obeithio hefyd bod bobl sydd adra yn gwrando yn canu wrth y ddilyn y gwasanaeth yma. Eleri, ni di ddod i fyny wneud yr ail darlleniad, please. Dyma ddigwyddodd pan gafodd Iesu y Meseia ei eni. Roedd ei fam, Mair, wedi cael ei haddo i fod yn wraig i Joseph. Ond cyn iddyn nhw briodi a chael rhyw, dyma nhw'n darganfod fod yr ysbryd glân wedi gwneud hi'n feichiog. Roedd Joseph oedd yn mynd i'w phriodi yn ddyn da a charedig. Doedd o ddim eisiau gwneud esiampl ohoni a'i chyhuddo hi'n gyhoeddus, felly roedd yn ystyried yn dawel fach i ganslio'r brodas. Roedd wedi bod yn meddwl am hyn pan gafodd freuddwyd. Gwelodd angel Duw yn dod ato a dweud wrtho, Joseph, fab Dafydd, paid petruso mynd â Mair adre i fod yn wraig i ti, a mae'r ysbryd glân sydd wedi ei gwneud iddi feichiogi. Bachgen fydd hi'n ei gael, rwy ti roi'r enw Iesu iddo, ac mae fe fydd yn achub ei bobl o'i pechodau. Digwyddodd hyn mwyn i beth dwedodd Duw drwy ei broffwyd ddod yn wir. Edrychwch, bydd merch ifanc sy'n wirif yn feichiog ac yn cael mab. Bydd y plentyn yn cael ei alw yn Emmanuel. Pan ddeffrodd Joseph, gwnaeth beth roedd angel Duw wedi ddweud wrtho. Priododd Mair, ond chafodd o ddim rhyw hefo hi nes i'w mab gael ei geni, a rhoddodd yr enw Iesu iddo. Diolch, Leri. Ni gael gair o weddi, ie? O, Dad Nefel. Fel da ni wedi deud eisoes, da ni jyst yn diolch i ti am y cyfle i ddod ynghyd eto rhywbeth da ni wedi cael hiraeth amdano fo. Jyst cyd addoli bod hefo'n gilydd wrth i ni wrando ar dy air di a jyst canu mawl hefo'n gilydd hefyd arglwydd. Ac wrth i ni wrando ar dy air di arglwydd ac ar y darlleniadau yma, da ni yn rhyfeddu arglwydd at y gariad tuag atom ni. A be o ti'n gwneud drosto ni, a'r ffordd o ti'n gofalu amdano ni hyd yn oed heddiw arglwydd. A da ni yn diolch am y gofal, da ni yn ei gael rwan arglwydd mewn cyfnod da ni, fwy o angen gofal na da ni wedi gwneud ers talwm. A da ni'n cyflwyno pawb arglwydd sydd wedi cael ei effeithio gan y pandemig yma tu hwnt i'r ardal yma, ond yn enwedig yn yr ardal yma yn ddiweddar arglwydd ac y teuluoedd yna sydd mewn profedigaeth oherwydd hyn. Da ni'n gweddio arglwydd bydd ei di yna hefo nhw yn gysur ac yn gynhaliaeth iddyn nhw. Da ni hefyd arglwydd jyst yn cyflwyno'r bobl yna sydd yn llawenhau arglwydd ac yn troi at y ti i ddathlu achlysuron. Da ni yn eog iawn arglwydd o troi at y ti ac yn gofyn am dy gymorth di mewn pe mae pethau'n ddrwg arno ni a ddim yn cymryd y cyfle i ddathlu'n llawenydd hefo ti arglwydd. A dyna da ni eisiau gwneud heno. Da ni yn dathlu arglwydd, da ni'n dathlu dy fod ti wedi rhoi dy fab Iesu Grist fel ffordd arglwydd i ni ddod ata ti fel pont i ni groesi arglwydd o ti di rhwygo'r llen yna arglwydd a gwneud y ffordd glir i ni ddod. Diolch yn ffordd hawdd arglwydd, mae o'n ffordd yn llawr troion trwstan ac yn, ond mae o yna arglwydd ac dwi'n gwybod arglwydd bod ti yn barod i'n cynnal ni arglwydd a cynorthwyo ni i ddod ata ti arglwydd. A pen da ni yn dod arglwydd i ti yna yn disgwyl efo dy freichia agored arglwydd a ti jyst eisiau'n cofleidio ni a'n caru ni arglwydd a mae dy ofal di, mae dy ras di arglwydd, mae dy gariad di yn un o'r pethau yna arglwydd na profwn ni byth ar ddim byd ar y ddeiar yma a da ni'n diolch i ti am hynny. Da ni'n gweddio dros cyflwr y byd, dros y bobl sydd yn ffoi, o bobl yna lle di'r dolig yma neu'r diwrnod nadolig yma yn mynd o'n ddim gwahanol i unrhyw ddiwrnod arall. Bobl sy'n ffoi oherwydd rhyfeloedd, bobl da ni'n gweld yn ddyddiol ar y newyddion sydd yn croesi mewn cychod, os fedrwch chi alw nhw'n cychod o Ffrainc, yn gobeithio cael
cyfle newydd a bywyd newydd ym Mhrydain. Arglwydd, gyna ni fobl arglwydd, os ydym ni mewn sefyllfa i gynorthwyo yma bobl, wel gyna ni fobl sydd yn cynorthwyo. Gyna ni fobl sy'n sefyll ac yn eiriol dros y bobl yma sydd hefo ddim byd ac yn methu bod yn eiriol dros nhw eu hunain. Yn union, dyfwriad i trwy roi dy fab Iesu Grist sydd yn eiriol dros bob un ohono ni arglwydd. Da ni ddim yn berffaith. Da ni yn gwneud pethau arglwydd sydd yn dyfrifo di. Da ni'n gwneud pethau sydd yn groes iawn i dy ddymuniad di. Da ni'n gwneud hynny yn ddyddiol arglwydd. Ond wyt ti'n maddau ni. Wyt ti'n maddau ni ac wyt ti'n trosturio dros ni. Gyna ni fobl sydd yn ei fath arglwydd. Bod ni ddim yn dal casineb na atgasedd at neb arall. Gad i ewyllus y Nadolig yma, ewyllus genedigaeth Iesu Grist, o da ni gyd at yn gilydd fel un bobl. A bod ni yn trin yn bobl fel brodyr a'n chwiorydd, bod ni ddim yn camdrin neb lles ni'n hunain. Ac gyda ni'n gweddio, wel, yn y wlad yma hyn o bryd dros y llywodraeth a dros wel, dwi'n gwybod be maen nhw'n neud i ddeud y gwir o dad, ond da ni'n gweddio dros arweinwyr y byd i gyd, bod nhw'n ymddwyn fel maen nhw fod i ymddwyn arglwydd. Bod nhw'n ymddwyn yn barchus tu at ei gilydd ac yn siarad yn eisiach tu at ei gilydd ac yn, ddim yn bychanu arglwydd. Mae bob peth sydd yn y byd mae'r hyn o bryd yn gwbl groes i'r neges o ti yn trio roed ac i'r bywyd o ti am i ni fod. Ond mae'n obaith arglwydd a mae'r gobaith yna trwy dy fab Iesu Grist, hodd gorau y gowni unrhyw adeg. A dwi'n gweddio arglwydd wrth i ni fod yma hefo'n gilydd, bod ni'n dod i'n nabod hynny, a bod ti trwy dy ysbryd glân, jyst yn disgyn eto ar Gymru arglwydd ac ar yr ardal yma, a bod ti'n dod i fewn i'n calonna ni arglwydd, bod ti'n agor yn llyged ni yn glir arglwydd a gweld y gogoniant yna sgynna ti i gynnig i bob un ohono ni. Arglwydd, da ni'n diolch i ti. Diolch ydy'n testyn llawenydd ni heno yn yr wyddfa yma. A da ni'n gofyn hyn i gyd yn enw dy fab Iesu Grist. Amen. Rhodri. Ti awydd dod ymlaen. Nw'n ni gael emyn arall, neu carol arall os eisiau. Mae'r emyn yma yn gyfarwydd hefyd i bob un ohono ni, mae'n siŵr. Wel, cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfawr ocar i oed, darfu Moses a'i phroffwydi ddeud amdano cyn ei ddod. Iesu yw gwir fab Duw, ffrind a phrynwr dynol ryw. Dyma gyfaill heiddau garu, a'i glodfori'n fwy nag un. Prynu'n bywyd, talu'n dyled, anglanhau a'i waed ei hun. Frodyr dewch, llawen hewch, diolchwch iddo byth na ddewch.
beth anifyr ydi gorfod disgwyl, de? Dim ond 30 eiliad nes i wneud i chi ddisgwyl o'n. A dwi'n siŵr bod rhan fwyaf yna chi, un eich chydig bach yn nerfus yn meddwl beth sydd wedi digwydd i'r Rhodri, neu'n flin yn meddwl, come on, mae gen i, dwi'n gwybod beth sy'n ar teledu'r nos Sul. Ond mae o yn brofiad rhyfedd gorfod disgwyl am unrhyw beth. Dwi'n cofio fel plentyn ifanc yr disgwyl anioddefol yna at Dolig. Ac oedd o'n teimlo mor bell i ffwrdd, hyd yn oed noswyl Nadolig, dwi'n meddwl, oedd o weitha i ni. Dwi'n cofio ni am rawd hefo ryw schemes lle oedden ni yn pacio noswyl Nadolig hefo gema a tasga gwahanol mwyn i ni beidio sylwi pa mor hir oedd amser yn pasio. Hwnnw ydy'r disgwyl braf ynde, yr edrach ymlaen eiddgar yna am rhywbeth neis ar y diwedd. Ond mae yna ddisgwyl gwahanol yn does. Y disgwyl anghyffyrddus anifyr hwnnw, lle da ni ddim yn siŵr be fydd yn dod nesaf. Yn llawn dryswch, ansicrwydd ac ofna yn aml. Ella bod o'n disgwyl am ganlyniad gan y doctor, o sgan neu prawf gwaed. Ella bod o'n disgwyl am ganlyniad prawf Covid, ac yna trio gweithio allan os di'n bositif sut mae hwnna yn mynd i effeithio na chi. Neu hyd yn oed, da ni'n gwybod am nifer o bobl sydd yn gorfod disgwyl yn hir am y driniaeth maen nhw'n gwybod maen nhw i hangan, ond oherwydd y sefyllfa ar hyn o bryd, dyn nhw'n gwybod pryd gan nhw apwyntiad, a dyn nhw'n siŵr iawn pa mor hir a gallwn nhw ddygymod yn byw hefo'r boen sydd ganddyn nhw. A hyd yn oed heno, a ni'n cyfarfod yma ar Ragfyr y 12fed 2021, neu pryd bynnag fyddwch chi adra yn gwylio y fideo yma. Yn y cyfnod yma, dwi'n meddwl bysa hi'n deg deud bod ni gyd ar ei welfen o ddisgwyl anghyffyrddus ynglyn â beth sy'n mynd i ddigwydd hefo'r pandemig. Be fydd y cama nesaf? Be fyddwn ni'n gorfod wneud neu ddim yn cael wneud dros y Dolig? Dwi'n gwybod am nifer o deuluoedd sydd hefo cynlluniau i fynd dramor neu weld teuluoedd dyn nhw heb weld ers blynyddoedd, a mae'r cyfan i fyny'n yr awyr. Da ni'n ansicr sut fydd pethau yn troi allan. Ond sut mae be da ni'n gredu yn dylanwadu ar hyn i gyd? Os ydym ni'n cydnabod bod ni'n byw mewn cyfnod o ddisgwyl pryderus, ella, sut mae'n cred ni yn effeithio ar y ffordd ydym ni'n ymatab i'r sefyllfa da ni'n byw ynddi ar hyn o bryd. Oherwydd yn amlwg, mae be da chi'n credu yn effeithio ar eich bywyd chi, a'r penderfyniadau da chi'n ei wneud. Tybed faint ohonoch chi sydd wedi clywed am y Flat Earth Society? Ella bod yna rhain o'ch chi'n aelodau, dwi'n gwybod. Y Flat Earth Society, mae'n debyg, ydy cymdeithas o bobl sydd yn credu bod y byd yn fflat. Oes, mae yna dal bobl felly'n bodoli yn y dyddiau yma, coelwch neu beidio. Mae'n os ydych chi'n credu bod y ddeiar yn fflat, yna mae'n mynd i effeithio ar eich bywyd chi'n dydy. Da chi'n mynd i ddeud wrth bobl eraill, mwy na thebyg, maen nhw'n mynd i chwerthu'n ar eich pen chi. A fyswn ni'n tybio, os da chi hefo'r gred yma, bod chi, mae siŵr gen i, yn mynd i osgoi, mynd ar gwch ar y môr, rhag om chi ddisgyn ffwr, achos bod chi'n meddwl bod y byd yn fflat. Ond sut mae'n cred ni, os ydym ni yma heno'n Gristnogion, sut mae'n cred ni yn ffydd ni yn Iesu Grist, yn helpu ni ddelio hefo sefyllfaoedd. Unai sefyllfa bersonol ydym ni'n wynebu ar hyn o bryd, neu sefyllfa'r byd am gwlad ni oherwydd y pandemig. Ydy o'n effeithio ar y ffordd ydym ni yn gweld pethau o bosib? Be am i ni ystyried y cwestiwn yma wrth i ni edrach am chydig heno ar esiampl Mair a Joseph? Achos yn darlleniadau ni heno, a diolch yn fawr iawn i Meryl a Leri am y darlleniadau, da ni wedi clywed am Joseph a Mair, o bosib ar wahân,
yn derbyn dwy neges gan angylion. Dwy neges debyg iawn yn sôn wrthyn nhw am y plentyn oedd Mair i'w gael. Y plentyn arbennig yma a genhedlwyd trwy'r ysbryd glân. Ond fedrwch chi roi eich hunain yn sgidia Mair a Joseph hefo fi heno. Mae'n dipyn o gamp, dydy, oherwydd bod ni'n gwybod be ydy'r newyddion da a gawson nhw, a pwy oedd y plentyn yn y pen draw y rhoddodd Mair enedigaeth sydd efo. Ond dwi eisiau chi ddychmygu yn Luc 1 a Mathew 1 y darlleniadau da ni wedi glywed, just yn fanna, pan mae'r angel yn rhoi y negas, dychmygwch sut oedd Mair a Joseph yn teimlo. A'r rheswm pam dwi eisiau i ni ganolbwyntio ar ymateb Mair a Joseph yn benodol ydy achos dwi'n meddwl i bod nhw yn esiampla o bobl a ffydd. A nid jyst fi sy'n meddwl hynny, mae'r darlleniadau da ni wedi gael yn awgrymu hynny yn gry iawn yn dydy. Os nathoch chi sylwi, mae Joseph yn cael ei ddisgrifio fel dyn cyfiawn yn Mathew 1:19. A pan da ni'n clywed yr hanes yn Luc pennod 1, a Mair yn cael y neges rhyfeddol yma ac yn sylwi ar ei hymateb hi, be da ni'n ffeindio ydy dynas o ffydd, gwraig o ffydd oedd hi. Ac os ydych chi'n darllen ymlaen ymhellach ym mhenod cyntaf Luc, mi ddewch chi ar draws emyn mawl Mair. Y prawf godidog hwnnw bod Mair yn ymwybodol o pwy oedd Duw a bod hi'n gyfarwydd ar ysgrythurau, yr Hen Testament sydd i hi. Yn y ffordd mae hi'n moli Duw, mae'n amlwg yn gwybod am addewidion Duw yn yr Hen Testament ac yn ymddiried yn y Duw hwnnw. Felly, sut nath Mair ymateb? Cyn i ni fynd at hynny, dwi newydd gofio, mae yna un ymddiheiriad dwi eisiau gwneud. Nid i chi yma yn y capel, ond i chi sydd yn gwylio adra. Nes i ddim meddwl y bysa hyn yn broblem, ond bosib ar y cychwyn pan oedd Huw yn gwneud i gyflwyniad, bod chi yn meddwl mae hwnna'n edrych yn rhyfedd. Achos mae lliw jumper Huw yn union rhan un shade o frown ar pulpud yn y cefn. Ymddiheiriadau am hynny, fe rhaid i chi edrach yn fanwl ar wyneb Huw a gwrando ar be oedd o'n ddeud. Ond o'ch chi'n mynd yn ôl at Mair. Sut mae hi yn ymateb? Da ni'n cychwyn efo Mair, achos wrth gwrs Mair gafodd y neges gyntaf, ynde. Mi ddoth yr angel Gabriel ati hi a siarad efo hi cyn iddi hi ddod yn feichiog. A mae'r angel yn cychwyn trwy ddeud, paid a gofni. Sylwch hynny, diddorol. Paid a gofni. Mae Mair yn gwrando, a dydy hi ddim yn diystyrru yr hyn mae hi'n glywed. Y bysa ni ella yn yr un sefyllfa'n dweud, mae rhaid bod fi'n teimlo'n sal, breuddwyd ydy hon, mae rhaid i fi jecio os ydw i wedi cymryd digon o ddŵr heddiw neu rhywbeth. Dyna fysa'n grefn ni, tas ni'n clywed negeseuon gyda angylion. Ond mae Mair yn gwrando, yn ystyried. A mae rhywun bron yn gallu gweld i hymenydd i'n mynd ar wyb yn trio gwneud pen a chynffon. O sut mae hyn i gyd yn mynd i weithio? A mae'n gofyn cwestiwn, dydy. Sut allyn ddigwydd tra dwi'n wirif heb gael cyfathrach? Dwi'n i'm faint ohonach chi sy'n cofio y stori ymddangosodd rai blynyddoedd yn ôl am y pêl-droediwr Harry Wilson sy'n chwarae i Gymru. Mi oedd 'na stori arbennig am Harry Wilson, neu'n arbennig, taid Harry Wilson. Achos mi nath taid Harry Wilson roed bet y bydda i wyro yn chwarae i Gymru rhyw ddydd. Chi'n gwybod be oedd oed Harry Wilson ar y pryd? 19 mis oed. Nath o roed bet o hanner campyd swan. Dwi ddim o blaid gamblo, ond ei jyst ddeitha chi bod o wedi gwneud ennill 125 o filoedd o bunna yn 2013. Pan nath Harry Wilson dyfu fyny a cael ei gap cyntaf i Gymru. Dychmygwch o pwysa yna ar hogyn bach 19 mis oed. Dwi'n disgwyl i chdi chwarae i Gymru. Di hynna ddim byd i gymharu efo be mae'r angel newydd ddeud
wrth Mair am y plentyn sydd yn mynd i dyfu yn ei chroth hi. Mae Gabriel yn egluro y bydda Iesu, plentyn, y bydda Mair yn ei gael yn fab y goruchaf. Yn fab Duw, yn sanctaidd, ac y bydda i deyrnasiad o byth yn dod i ben. Sut ydych chi'n ymatab i newyddion felly a sylweddoli bod gennych chi rôl yn hyn i gyd? Dyma sut mae Mair yn ymatab yn adnod 38. A dyma Mair yn dweud, dwi isio gwasanaethu'r arglwydd Dduw. Felly, gad i beth rwy ti wedi ddeud ddod yn wir. Dwi'n siŵr bod gen i hi lwyth o gwestiynau. A bod ti'n ddryslyd, a bod ti'n yn gwybod lle i droi. A dos gan hi, hyd y gwyddon ni ddim gwybodaeth ynglyn â sut y bydda'r mab arbennig yma yn teyrnasu am byth. Nac yn wir, ddim syniad sut y bydda fo yn achub i bobl o'i pechoda, fel y dydodd yr angel wedyn wrth Joseph. Da ni yn gwybod bod Mair wedi bod yn dyst wrth i Iesu dyfu fyny i'w allu rhyfeddol o enghraifft yn troi i'r dŵr yn win. Mae Mair yn dyst i hynny. Da ni hefyd yn gwybod bod Mair wedi bod yn dyst ac wedi torri chalon wrth weld ei mab ei hun yn cael ei groesoelio. Mae yna dystiolaeth yn y Testament Newydd am hynny. Ond ar y foment yma, wrth wrando ar yr angel Gabriel, doedd gen i hi ddim cliw beth oedd o'i blaen hi. Ond hynny, mae'n ymddiried ddigon yn yr arglwydd iddi fedru camu mlaen mewn ffydd. Dwi isio gwasanaethu Duw, gad i beth rwy ti'n ei ddeud ddod yn wir. Mae'n gwneud hynny gweitha y dryswch ar ofna. A be am Joseph? Wel, mi gafodd Joseph wybod yn ddiweddarach na Mair. Ond mi oedd ynta mewn chydig bach o bicil hefyd, doedd, deud y gwir. Mi oedd o'n caru i ddarpar wraig. Mi oedd o eisiau i gwarchod i a bod yn anrhydeddus ohoni, ond yng ngolwg pawb o'i cwmpas nhw, mi oedd Mair yn euog o dineb. Mi oedd hi wedi beichiogi cyn iddi brodi, ac mi oedd Joseph ei hun yn gwybod na nid fodd y tad. Felly mi fysa na bwysa anfarth di bod an y fo i droi cefn ni fel mae'r darlleniad yn ei ddeud. Ond eto, yn y cyfyn gyngor yna, yn y dryswch, yn y siom personol iddo fo, mae siŵr bod o wedi dychmygu bywyd braf hir yma hefo Mair, a mae pethau yn ymddangos bod o wedi mynd o'i le reit o'r cychwyn. Mae'r angel yn ymyrryd. Mae Duw yn ymyrryd trwy'r angel, gan ddeud geiriau cyntaf angel. Chi'n sylwi? Nathoch chi sylwi tro blaen? Paid ag ofni, Joseph. Diddorol ynde? Yng nghanol llanast bywyd, yng nghanol dryswch, mae Duw yn anfon yr angel i ddeud ddwywaith, paid ag ofni. Rhywbeth sy'n codi'n aml yn y Beibl. Paid ag ofni cymryd Mair yn wraig i ti. Nid ffrwyth pechod ydy yr hyn sydd yn ei chrothi, yr ysbryd glân sydd wedi cenhedlu'r babi. A mae'r babi yn mynd i fod yn Emmanuel, Duw gyda ni. A'i enw fo fydd Iesu, a mae fo fydd yn achub i bobl o'i pechoda. Mae Mair yn derbyn neges yr angel bod hi'n mynd i fod yn fam i Dduw yn y cnawd. Mae Joseph yn derbyn neges gan yr angel yn dweud, ti fydd yn mabwysiadu mab Duw fel tasam o'n fab i ti ar dy eilwyd. A sut mae Joseph yn ymatab? Tebyg iawn i Mair. Mathew 1:24 yn deud wrthon ni, gwnaeth beth roedd angel Duw wedi ddeud wrtho. Rei blynyddoedd yn ôl, dwi'n yn gwybod os di dal i fynd, ond mi oedd na lot o sôn am y gyfres Netflix The Crown yn dilyn hynt a helyn y teulu brenhinol. Ac yn un o'r cyfresu, mi oedd o yn edrach ar yr hanes ar ddiwedd y 60au. A mi nes i, mae'n rhaid i fi gyfadda, dwi'n fel arfer yn gwylio The Crown.
Ond mi nes i edrych ar un raglen arbennig. Ac yn y rhaglen yma, oedd nhw'n portreadu Prince Charles yn Aberystwyth fel myfyriwr. A mae'n si edrych ar y rhaglen yma, ac o'n i'n edrych ymlaen yn eiddgar, a rhaid cyfadda, o'n i'n cymryd rhyw lawar o sylw o'r tywysog. O'n i eisiau gweld pa ranna o Aberystwyth oedd i weld yna. Oedden nhw wedi cael neuadd Pantycelyn yn gywir, achos o'n i wedi byw yn fanno hefyd. Nes i anwybyddu y prif gymeriad mwyn gweld be o'n i eisiau. Gwau ni y dolyg yma ag unrhyw bryd mewn gwirionedd rhag anwybyddu tywysog tangnefedd. Da ni wedi bod yn cael cipolwg bach ar ymatab Joseph a Mair heno, do? Ond nid nhw ydy prif gymeriad y stori mewn gwirionedd, nac i. Iesu Grist ydy canolbwynt yr hanesion da ni wedi clywed heno. Iesu Grist ydy canolbwynt y Beibl i gyd mewn gwirionedd. Achos Iesu Grist ydy'r un yma Duw o'i fawr gariad wedi anfon i'r byd i'n hachub ni o'n pechoda, wrth iddo fo dalu'r pris yn llenni ar groes Calfaria. Iesu ydy mab Duw a ddaeth i'r byd fel i fod o'n gallu cydymdeimlo'n llwyr â ni yn yn gwendida. Ond yna byw y bywyd perffaith nad os rhan ohona ni wedi gallu fyw. Marw yn aberth yn llenni ac yna codi yn fyw o'r bedd y trydydd dydd i ddangos i fod o wedi trechu marwolaeth ar yn rhannu. Fel i fod o'n gallu cynnig gobaith o fywyd tragwyddol i bawb sy'n edifarhau, yn troi cefn ar ei pechod ac yn troi at Iesu ac ymddiried yno fo. Felly, wrth i ni feddwl heno hefo'n gilydd, be da ni'n ddisgwyl sy'n mynd i ddigwydd nesaf? Yn yn byd ni, yn yn gwlad ni, yn bywyda ni. Ga i awgrymu ella yn bod ni mewn sefyllfa eitha tebyg i Mair a Joseph. Hynny di, da ni wedi clywed y neges am enedigaeth Iesu, a'r cwestiwn mawr ydy sut ydym ni'n mynd i ymateb i hynny. A be mae Duw am i ni wneud hefo'r hyn da ni wedi glywed? Yn ddiweddarach yn ei fywyd, a Iesu'n oedolyn ac yn gweinidogaethu, mi oedd na achlysur pan siaradodd o hefo tyrfaoedd, ac mi ddaethon nhw at Iesu yn Ioan pennod 6 a gofyn cwestiwn iddo fo. Gofyn iddo fo, be mae Duw isio i ni wneud? Chi'n gwybod be oedd atab Iesu Grist? Mae ei gael yn Ioan 6:29. Atebodd Iesu, dyma be mae Duw am i chi ei wneud. Credu yno fi, yr un mae o wedi ei anfon. Be bynnag ydy'n sefyllfa ni? Be bynnag ydyn ni'n poeni amdano fo? Be bynnag ydyn ni'n brwydro yn ei erbyn o ar hyn o bryd? Dydy'r arglwydd Dduw ddim yn galw ni i ryw gred gyffredinol mewn Duw sydd allan y fanna'n rwla. Trwy ddyfodiad Iesu Grist, trwy y newyddion da sydd yn y Beibl, mae o'n galw ni i fydd bersonol yn ei annwyl fab. Fydd bersonol yn Iesu Grist, da ni wedi clywed am, neu mi fyddwn ni'n clywed am ei eni fo dros yr wythnosa nesaf yma. Mab Duw, yr un gafodd ei eni ym Methlehem, yr un fu farw ar groes, yr un atgyfododd i groncro marwolaeth. A mae'r Beibl yn dweud wrth i ni ymddiried yn Iesu, mi gawn ni brofi dros da ni'n hunin. Gariad Duw, ac arweiniad trwy'r ysbryd glân, yr un sy'n teyrnasu am byth. A fydd yn dychwelyd rhyw ddydd i osod popeth mewn trefn. Dwi'n siŵr bod pawb ohono ni yn cario ofna, cwestiynau, ansicrwydd a dryswch ynglyn â beth sy'n digwydd yn yn bywyda ni, yn yn byd ni. Rhai ohono ni'n cario euogrwydd am bechod, rhai ohono ni'n brwydro oherwydd anhapusrwydd am pa bynnag reswm. Be bynnag fydd yn digwydd i chi? Be bynnag fydd yn digwydd dros yr wythnosa nesaf yn yn byd ni?
fel Mair a Joseph, mi allwn ni ddysgu, gallu ymddiried ac i fyddhau i air Duw. Mi allwn ni gydnabod bod pethau'n anodd ac yn ddryslyd, ond gwrando ar beth gan Dduw i ddeud, gwrando ar pwy ydy Iesu Grist a throi ato fo. A gwybod bod Iesu Grist wrth i fodd pan ydyn ni yn troi ato fo mewn ffydd, i fod o wrth i fodd yn derbyn ni. A meddyliwch, y bendithion hyfryd brofodd Mair a Joseph yn cael mab Duw yn byw o dan yr un to nhw. Da ni yn mynd i gael bendith hyd yn oed yn fwy, achos da ni'n gwybod y stori gyfa, tameidia bach, oedd gan Mair a Joseph ynde. Ac wrth i ni ddarllen gweddill y Beibl, da ni'n gwybod pam oedd dyfodiad mab Mair mor allweddol bwysig. Mae gen i Iesu yn newid pethau am dragwyddoldeb. Ac mi allwn ni ddod i brofi'r tragwyddoldeb yna heddiw, rwan, wrth ymddiried yng Nghrist, dim ond wrth weddio a gofyn iddo fo faddan pechoda ni. A yn helpu ni i'w dderbyn o fel gwaredwr. Mae gen i Iesu, mae marwolaeth ac atgyfodiad Iesu yn newid pethau oherwydd mae'n dod â heddwch, mae'n dod â maddeuant, mae'n golygu bod yna deyrnas ddisigl yn mynd i fod. A mae gymaint o'n carolau ni yn sôn am hynny yn dydy. Wrth i mi orffan, a diolch i chi am ddisgwyl, am fod yn amyneddgar. Diolch i chi am ddod heno. Ac i bawb sydd wedi cymryd rhan a paratoi'r capel mwyn yn galluogi ni i gynnal y gwasanaeth yma. Dwi am orffan wrth ddyfynnu yr emyn da ni newydd i chanu. Da chi'n gwybod bod ti'n un o'n ffefrynnau fi. Ond sylwch sut mae'r garol yma yn crynhoi sut mae dyfodiad Iesu yn arwain at arwyddocad pwy ydy Iesu Grist. Hwn yw'r oen ar ben Calfaria a eith i'r lladdfa yn ein lle. Swm ein dyled fawr a dalodd ac fe groesodd filiau'r ne. Trwy ei waed i ni caid bythol heddwch ar hyddhad. Dyma gyfaill heiddau garu a'i glodfori'n fwy nag un, prynu'n bywyd, talu'n dyled a'n glanhau a'i waed ei hun. Wrth i ni edrych ymlaen, wrth i ni ddisgwyl yn eiddgar at y Dolig, dwch i ni fod yn barod i dderbyn y wers gan Mair a Joseph, a rhoi'n hynny'n yn llwyr i'r un bendigedig yma a anwyd y methlem. Dwch i ni weddio. Arglwydd, da ni'n diolch i ti. Am dy fab anwyl Iesu Grist, am y cyfan nath o ar yn rhan ni. Da ni'n diolch am y newyddion da ac yn gofyn y byddi di trw'r ysbryd glân yn cymell ni i ymddiried yn Iesu Grist, i wrando'r be mae dair di'n ddeud ac i ddod fel ac yr yda ni at Grist i gael gorffwys tragwyddol i'n henidia. Helpa ni foli. Nid yn unig efo'r emyn ola, ond helpa ni foli wrth i ni fynd o yma heno, yn llawn diolchgarwch am pwy wyt ti a pwy fyddi di i dy bobl hyd ddiwedd amser. Diolch i ti am y cyfan. Derbyn yn clod a'n mawl ni felly, yn enw y Crist byw. Amen. Diolch i chi i gyd, ac i Huw, ac i Mair, ar yr organ, ac i Glyn sydd wedi helpu efo'r system sain hefyd. Sori os dwi wedi gadael unrhyw un o'na chi allan. Wan, chydig bach o gyfarwyddiadau. Mae Huw wedi sôn am y casgliad tuag at gofal dydd Waengoleigaidd. Mae yna le tu allan i chi, dim tu allan, yn y porch i chi sy'n mynd allan ochr yna, ac mae yna flwch i chi sy'n mynd lawr fforma i wneud rhyw fath. Hefyd, mae ddrwg yna, fyswn ni wrth y modd tas ni'n gallu rhoi mince pies a panad i chi, ond oherwydd Covid, da ni ddim yn mynd i wneud hynny. Mae yna fferins i chi. Felly, helpwch i chi yn Equality Street ar yr ochr yna, neu yn y cefn eto os da chi'n mynd allan yr ochr honno, a mwynhewch. A peidiwch a dod ar ôl i os ys di fillings yn disgyn allan ac yn y blaen. Ond hyfryd cael eich gweld chi gyd. Diolch i chi am ymuno hefo ni adra hefyd. Ac a i ddymuno Dolig llawen iawn a bendith Duw arna chi os na fyddai di'ch gweld chi cyn hynny. A cofiwch
Bore Nadolig am 9:30 ar Zoom, fe gynnon ni oedfa fer hefyd. Felly, da ni am orffan hefo un o'n carolau mwyaf poblogaidd ni, 463, sy'n anogaeth i ni foli Crist o'r nef. O deuwch ffyddloniaid oll dan orfoleddu, o deuwch i Fethlehem dref. Welef ei anwyd brenin yr angylion, o deuwch ac addolwn Grist o'r nef. Dyna ni. Diolch yn fawr iawn i chi. Dwi'n falch bod fi'n blendio fewn, ond dwi'n wedi meddwl blendio fewn yma'r furniture chwaith, Rhodri, ond cofiwch hefyd, mae yna gopi o'r cylchgrawnd holi, os da chi eisiau bod allan trwy fanna, neu mynd un ochr yna hefyd. Ond ie, fi am ni rannu'r gras a'r fendith efo'n gilydd ac un gilydd, cyn ni fynd o yma. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a bydda gyda ni oll o'r awr hon, rhy byth ac amen.